Goreti Kacwanga ow'ekyaro kya Kyampanga, Kabingo Kyamuhunga omuri Bushenyi, ogwo amazire emyaka 15 n'oburwaire bw'ekokoro obwamukwatsire okuruga aha bigyere, naashaba obuhwezi okuza Murago. Omu myaka egyo eshatu nibwo agizire ata? Omu myaka egyo nibwo aremirwe mbwenu. Kuremwa ki? Kuremwa kwemerera. Waareba n'okwakwa kuri okuza omu latrine, orikwakwa kuri okunyaara. Okuteeka niinye, okumunaabisa ebigyere niinye, obumwe omuhara ku akwija kunuuya aba niwe yamwozya kwonka ahasigara amagara ge goona. Naabyama ata? Okubyama kwe takugira ata? Takubyama. Omuriro, omuriro gwona niguryotsya. Noshanga ryaniboroga nabwo amaizi naheza kuboroga ryantumiisa. Omuriro ku gwaija kukwata ebintu nigubura kukwasa omuntu. Omuriro ni mwingi. Omuriro ni mwingi. Abantu abaihireho okurwara baita enaku y'obworo n'ey'okubahezaho bwanyima y'omunyamakuru waitu okuhika omu ka yaabo akashanga bataine bwekoro bw'ebyokurya, eky'okujwara nangwa na n'eky'okubyamira. Bwanyima y'abasaho kuronda oburwaire bukabura, bakatusindika Murago, ku baatusindikire Murago, sente z'okuza Murago zaatuburira, mbwenu nitushaba omunyambabazi weena ahu ari atuyambe kandi obuyambi obwawe waaba noobaasa kubutuheereza Oburabya namba eya ziro musanju itaano, 921, 865, 7. Usita Kebiragiro ow'ekyaro kya Bugongo, Kabingo Kyamuhunga, kansa ekamukwata eibeere nk'oku murikureeba naatanyangwa ekiro na n'eizooba Kandi we Kyomukama Juliet ow'ekyaro nikyo kimwe, kansa ekamukwata ebicweka by'ekihama kandi nawe naashaba obuhwezi bwa sente kuza Murago. Naza ei mbaire nindaguza hati omu biro ebi ei nkuha otujuma otu ndikumira bangira ngu itwe ekyoma ekyoma ky'okunanka ky'okusiriiza titukiine ngu mpaka ogarukeyo baze kukuteera ebyoma by'amashanyarazi kandi nabo bansoborora ngu nibenda sente. Ngu ogyende oyetebeekanise ku oraafune esente ogaruke omu irwariro. Omukaikuru waitu ogu ku baamukyebeire baamukwatamu kansa, baatusaba esente ezirikwingana miriyoni nsanju na itaano. Esente ezo twashanga tutaine oku turaazibone. Twarugayo baataho obubazi bukye obw'akasente aku twabaire twine twataaha. Mbwenu twayeyambisa eiraka eri erya TV West. Owaakuba aine akantu koona atuhe obuyambi, omukaikuru waitu ari kubi, embeera ei arimu neerarikiriza. Nfiire bangira ngu ni kansa haza obwo eri kansa eyangye ekiri ahansi tekatembire kuza omu riina ekiri ahansi munonga nekira. Mbwenu mukade ogarukeyo nyine nyina w'ogwo omwana abaire nanzanzaba mbwenu ogarukeyo ku oramare wabwena sente emitwaro aga. Ogaruke ahonaaho omwishiki niwe ogwo arikundeeberera. So nayezunisa eiraka rya TV West, eiraka rya TV West erinyezuniise naryezunisa kugira ngu tukabwena rikaturabira omu iraka ryayo tuyambibwe abantu aba nkoku mushangwa mukora imwe aba TV West mukayamba aba bantu. Na gavumenti ereebereho emanye ngu aba abantu baruka. Aba abantu bakaba bari omu irwariro kwonka ahabw'obweremwa n'oburwaire buhango obu baine kureeba ngu tibaine sente ahabw'okuba ogwo baaba batakozire tibakurya. Abantu aba nibashaba minisiture y'ebyanga okusindika abashaho abakugu kucondooza omuruka ogwe bamanye ekizibu ekirimu ahakuba berarikiriire okushanga abantu bana abarimu na Ninsiima Oliver owa Kikamba Butare ogiire kurwarira omu banyabuzaare. Amakuru aga gashakwa Ben Muhoozi.